Кэбээйи кооператив быйылгы кыстыкка кыралыын улаханныын уопсай 260 ынах сүөһүнү иитэн турар. Хаһаайыстыбаны сайыннарар ынах сүөһүгэ хаан уларытар сыалтан Алтайтан 75 төбө Красная Степная бородун атыылаһарга дуогабар түһэрсиэхтээхтэр. Туяра Кокрева салгыыр. Кэбээйи кооператив быйылгы кыстыкка хойутаабакка этэҥҥэ үктэннэ. Сүрэх учаастагар баар хотоҥҥо ынах сүөһүнү аҕыс үлэһит көрөр. Хаһаайыстыбаҕа 100 ыанар ынах кыралыын улаханныын барыта холбоон 260 ынах сүөһү иитиллэн турар. Хаһаайыстыба оттуур ходуһалара ууга барбытынан сибээстээн былааннаах отун ситэ ылбатаҕа. Онон аны кыһын Чэчи кооперативтан от атыылаһар соруктаах. Кооператив ынах сүөһүтүн боруодатын тупсарар сыалтан племенной үлэҕэ болҕомто ууруллуохтаах. Улууһу кытта кыттыга сөбүлээһинэн быйыл сэтинньи ыйга эһиил төрүүр Красная Степная боруодалаах бургунастары атыылаһарга дуогабар түһэрсиэхтээхтэр. Симментал это көстүбэтин хевэстэн Красной Степной тохтоотум. Үчүгэй диэн, көрдөрүүтэ үчүгэй диэн. Иннигитигэр туохха үлэлиэхпитин баҕарабыт эт өттүгэр. Онно эмиэ хотон туттан, бойня туттуохпун баҕарабыт. Кооператив хотонугар өр сылларга сүөһү үлэтигэр эриллибит уопуттаах ыанньыксыттар, бороон көрөөччүлэр үлэлииллэр. Ынах сүөһүнү күҥҥэ үстэ отунан, уотурбанан аһаталлар, иккитэ ыыллар. Улахан хаһыннар кэнниттэн араадьы киирэммит дьиэхэ киллэрэбит, кыстыкка киллэрэбит уонна иһин биир үүрэбит. Хаһан хаар түһэн дылы итинник от биэрэн, уотурбалатан, билин иккитэ ыыһыйдьабыт. Онон кыстыкка киирэрбит барыта бэлэм курдук оппут да баар, уотурбабыт көрөрбүт курдук дьэ. Кэбээйи кооператив иһинэн бүтүн нэһилиэнньэ тэриллиилээх хаһаайыстыбалар үүтү туттараллар. Алтынньы ый маҥнайгы күннээҕи туругунан холбоон 770 туоннаттан 634 туонната туолла. Тыа хаһаайыстыбатын табаары оҥорон таһаарааччылара сыл бүтүөр диэри былаан туолуо диэн эрэннэрэллэр. Туйаара Кокорева, Василий Федоров, Саха телевидениетэ, Кэбээйи.